Bahagurukiye rimwe mu gukinga ibidukikije. Abo nabungere bekereza Katolika y'u Burundi nabungere b'ishengero Anglikane bahuriye hamwe kuri wa gatatu kugira ngo barabe icokorwa mu gukinga ibidukikije. Ico gikorwa bakaba bagikoze mu gihe turi mu ndwi bise Laudato Si bisigurana ntazwa mukama aho barabira hamwe ishigwa mu ngiro y'ikete Laudato Si yanditswe na nyene ubwiranda Papa Francisco mu mwaka wa 2016 hari guheza 2024 ukwezi kwa gatanu. Mu batanze inyigisho berekanye ko atagaseshwa urumuri ibidukikije bigeze aho umwansi ashatse. Musenyeri George Bizimana yafashije kugira ngo iyo nama itunganywe atubwira imvu yatumye bakorana. Umaze imisi mwumva ibintu sigaye biba ibintu yabaje cyane aho hirya no hino tumva imyuzure igahitana amazu igahitana ibintu n'abantu imirima ikononekara ikindi gihe hakaza uruzuba rurengeje abantu bagahunga. Ibyo byose ni ibimenyetso by'uko isi tubako twayononye twayitunganije mu nzira tutari kuyitunganyamo. Ari nacyo gituma bikwiye yuko twikubita agashi hakaba ikintu gihindutse. Twateguye rero iri koraniro kugira ngo turabe yuko hari icyo twogira twumvisha abo tujejwe yuko byoba byiza hari ingendo dufashe kugira ngo tugarure byo twoshobora kugarura. Yatubwiye kandi ico bapfunditse muri yo nama. Ku nama y'uyu munsi twashoboye kuyiha intumbero y'ukuntu twokora mbere turabishiramo ko n'urwandiko n'urukumu n'igikumu kugira ngo twiyumvishe twebwe nyene yuko ari bwirizwa tuzobwirizwa kwiha kugira ngo tugire ico duterereye mu buryo ku rugero rwacu kugira ngo dufashe mu gukingira ibidukikije. Iyo nama rero ikaba yatunganijwe ku civugo ngo uruhara rw'abarongoye abandi mu mashengero mu gutora umuti w'ihindagurika ry'ibihe.